Yes, comrades, good morning. Masuka bwanji. Mwaukauli, yeah? Kweutini, mwaukauli. Comrades, zose zabwino. Chili chose nchabwino, koma lero li game yagona kwa MCP. Anzathu achipani cha MCP awa tikuwatchula, siku tikapita tikuwakonda kapena kudana nawo, hayi. Koma zochita zawo, anzathu ali kuchipani cha MCP. Mmene anasankhirana kuchipani kwawo kwa MCP, mmene amasankhirana popanga ziganizo za chipani cha MCP ndi chimene chimatipasa nkhawa. Komanso ndimanena kuti chipani china chilichonse Malawi muno chikakhala registered ndi Malawi government ndi chipani cha Malawi, koma vuto limakhala kayendesedwe kazipanizo kapena chipanicho. Malawi Congress Party ndi chipani cha anthu aku Malawi, chikawina chimalamulira Malawi. Chimozimozi UTM ikawina izalamulira Malawi, DPP ikawina ikazawina chipani cha Malawi. Chipani china chilichonse olo aliyense amene wapanga register chipani chake ku Malawi kuno, amene yoyo kapena amene ali ndi kuthekera kapena ndi chifuniro choti alamulire zikoli azalamulira Malawi. Sitizaona kumene wachokera, tizaona ntchito zake akhala mu office ngati mtsogoleri wa dziko. So chipani cha MCP vuto chili nalo ndi anthu amene chimakhala nawo amapanga ziganizo mchipani chimene chicha. Anthu aku MCP kuyamba nthawi ya Dr. Banda kamuzatayamba kukalamba mwina anakusa chipani chimene chichi ndi John Tembo mwina chwaka muzibanda tamwalira alisogora amene amabwerawa kukhala ngati mitima yawo anangozitenga okha basi kuti kamuzanale wakwathu ku Central Region, therefore mmene wamwalira chipani chimenechi chisapite madera ena, usogora wawo ukhale ku Central Region kokha. Ndi chikuvuta kwambiri ku MCP ndi anthu apang'ono omwe amayendesa chipani chimene chija, akakhala pansi amatenga miyambo ya kwawo ku Central Region kuyika mchipani muja, amanena kuti ati mizu yakachere apawo ndi mizu yapachere ya mizu yakachere amakumana pansi. Ndi chikuvuta ku MCP kumene koko, because in MCP mukati muone amene upanga ziganizo ndi ndani. Kani they fail to kankhani ka constituency ya Mzimba Central, basi ziko lonse la Malawi kusakuziwira kuti MCP ikulephera kuthana ndi kankhani kakochepa kwambiri ka ku Central Region, amene ka ku Mzimba Central constituency komwe kuli Vitimbiko, Mumba ndi Mkandawire. Kulephera kupanga resolve a small matter. So maziwa umadabo 5 years achakwera ali president wa ziko lino la Malawi, kodi ku MCP uko amapanga ziganizo ndi ndani? No wonder why timagula ma fertilizer kuma butchery. No wonder why timagula ma fertilizer kuma pharmacy. No wonder why kunali migwirizano ina kuti Bridging Foundation zosayenda zinthu yayi. No wonder why Director of Anti-Corruption Bureau kumangidwa a president osaziwa. Kusonza kuti ku MCP uko kuli anthu ena omwe sakupanga ziganizo zoganizira chipani komanso amalawi. So it's not good kuti chipani cholamulira chilowere ni boma ba mistake okauka. Achakwera being an MCP president, or vice president kuchipani cha MCP kusowekera anthu oti kuona zofoka za Achakwera mmene amakhalira ndi vice president awo. Chipani cha mtundu wanji chimene cho cha Malawi. Olo kuti ndalama yakwacha ikutha mphamvu osabweresa mansala enieni osakhala pansi basi nkhani kumangozipanga defend. Chipani cha mtundu wanji, chipani chilichonse cha mziko muno Malawi chikawina chisankho kapena chikakhala pa olo munthu msogolero wace akakhala msogolero wa ziko chimaona moyo ya Malawi from Stipa to Nsanja. Koma ku MCP ndiye vuto lake limene lili. Taona panopa. Anthu abwino ndithu omwe timayembekeza Malawi ngakhale silifa MCP kapena eno sindi na MCP. Kukuonekeratu kuti mmene Vitimbiko, Mumba anawa chipani cha MCP. Chipani chimayamba kuoneka chima balance kuti munthu wakumpoto akujijirika. Chima balance chimozi mmene munawa Sidiki Mia Malemu kapena mmene muli Abida Mia from Southern Region. Chipani cha MCP chimaoneka. Koma kuona kuti ziganizo zokhangati kuti anthu akumpoto, anthu akumwera, anthu aku east kuti aperekepo ziganizo zawo mu chipani cha MCP amalephera. Chifukwa chake ku east kumangochi kuli Kazembe, munthu ozindikira kwa basi, very brilliant guy ali kumangochi uko. Koma Kazembe
amaoneka ukamacheza naye ndi munthu wanzeru kwa basi. Koma kuti ku MCP uku amvere nzeru zake ayi. Chimozimozi kumpoto kuno kuli anthu anzeru ku chipani cha MCP. Koma kuti nzeru zawo zilowe mu MCP kumakanika. So chipani cha MCP is not a party yokuti ngakhale tili nawo limodzi mu democracy. Chipani cha MCP chimayina kuti chikhale chikanatha nthawi imene Kamuzu anamwalira. It was good this party died. Nthawi ya Kamuzu chatangomwalira kungokwira Kamuzu ku state center kuja mwina chipani chikanangothera pomwepo. Vuto liko MCP ndi limene lili. Chipani chanachipanga ngati kuti kuchilowesa ku miyambo yomwe Malawi si kuti khuza ya. So comrades Malawians, panopa titaone kumene achakwera pangira. Just imagine. Mulungu mmene akukonzera zinthu. Aja amaiko usa aja uja zake alibe mlandu. Atembenuka lilime. Achakwera aja sopano akuona ngati ali pazuwa. And this is a true testimony. When a leader of a party, a major party, enake mena chipani chachikulu, musogolo wa chipani akhala wopusa watulo, kutha kwake kumakhala kumene kuko. Anthu amamjerajera, ochenjera mujerajera, aulero akugwesa chipani chicha. Chipani cha MCP anachigwesa nthawi ya Kamuzu ndi anthu akumpoto, ndi anthu akumwera, ndi anthu aku Eastern Region. Ndi amene anagwesa MCP itu. Panopanso titagwesa MCP ndifeyo anthu akumpoto, anthu akumwera, anthu aku Eastern Region. Tigwesa MCP. Ndipo ikagwa MCP sizabwereranso pa usogolo wa dziko lino. Anthu amene wawa aku MCP azatha ku Central Region. Ayi, komanso anthu aku Central Region mukuvulala kapena maina anu akulakwika. Maina anu akuipisidwa, mbiri anu ikuta aku Kasungu uku. Kwa Kamuzu. Mbiri anu si kuoneka bwino anthu aku Kasungu. History ya Kamuzu yithera pomwepa pachakwera. Muganize ngati mene Kamuzu amaganizira. Kamuzu pena paka nali munthu wabwino. Koma mwasalano amoyo ku chipani cha MCP. Akulu ena midala mikhalakale cha MCP. Mitima yani mene mukonesa ndi democracy ku Malawi sizigwirizana. This is the message I'm telling you. Why am I sending this message? Kuyambadzana ilo chiperekeni mapepa Daso Kabambe. Anthu ambiri ku Central Region mukundifunsa ine kuti kodi mungamuthandize bwanji Kabambe. Is that a question to ask me? Kabambe akuuzani zoti yeye akhala msogoleri azakhala kulilongo ku Central Region. Aza kuona ninilo pafupi. Then siye kukuuzani niyo MCP zona how to support him. Give him a vote. Anthu ku Central Region mukumandifunsa. Iye comrade wala kodi nafe tingapange bwanji kuti mthandize Daso Kabambe. Inu anthu ku Central Region ngati munalembesa kukavota. Mwaona chakwera ukanika. Simfuna kusatira njira zimene simfuna kusatira zomwe MCP yakupanga. Panopa ndi usogolo wawo. Kawawa amafamu ang'ono ama mega farm ang'ono simukhutira nawo. The only thing, the secret thing to do is kuvota tu basi. Poka vota tu achakwera saka kuyang'ana ni anthu ku Central Region. Mukangoponya vote yanu bwino. Saka ziwanso simunapase vote. Ngati akuuzwani ndi kuti munalembesa. Achakwera tu sakuziwa anthu ku Central Region omwe analembesa. Amangoti ku Central Region kuli anthu ambiri amene analembesa. Siuti kapena Central Region seja amene analembesa meja ndachichewa kapena ndoti kwangu ku Central Region ayi. Ena ndongobwera amoto. So anthu ku Central Region mbiri imene mwaona tinakupasani ulemu, tinakupasani mwayi amalawi. Munakhala pampando. Tinayika pa Chakwera pampando. Koma ntchito za Chakwera 5 years iyi amalawi kunoko sitinasangalale tonsefe ziko lonse la Malawi achakwera sitinasangalale. Ndiye anthu ku Central Region chero mungapange. Just vote for Daso Kabambe. Full stop. Ngani yata. Sizoti kufusa siya tingapange bwanji. No. Vote ndi anu. Mukaona sizili bwino ku MCP. Just go. Sure zinthu kusise kuje zinthu ku MCP sizili bwino tiya. Ziganizo amene mapanga ziganizo chipani cha MCP kulibe. Of course nzipani zina chipani china chili chonse Malawi muno. Chimakhala ndikagulu ka anthu komwe kamapanga ziganizo mosaganizira anthu ena amchipani. So ku MCP ukuku mavuto amene ali ku MCP asakonongere ni mbiri anthu aku Central Region anthu abwino. Muzowerere kumasatira zimene anthu amalawi akufuna. Tindi asogoleri ndi akwanu. Chakwera kwawo ndi ku Central Region. Sindukana ya. Koma zimene mapanga Chakwera ndi chipani cha MCP ndi usogoleri wache. Wapangisa anthu aku Central Region tizidana nanu chifukwa cha chipani cha MCP. Pamene ku Central Region kuli anthu abwino kwambiri.
For example, kuli Dr. Newton Kambala ali mchipani cha UTM. Sana tenge udindo one wose kuchipani. Amafuna udindo wose ugwe zinavuta. Koma is still supporting a party that msogwe wake ndoksa the region. Zetu mfuna ndoksa Central Region msipangaka. Kosa mango taifeyo ndifa Kongolesi. Kongolesi. Kongolesi makara bwino ngati ikuva zomwe Malawi wakufuna. Mende nena kale kuti chipani chili chonse Malawi munomo. Chimapanga save the interest of Malawians. Kuvota zikakhala zina na chipani kumakhala nthawi yokavota chimodzimodzi ngati matimu ampira. Mpira ndi omwe uja basi. Goalkeeper ndi omwe uja basi. Koma maseweredwe ampira ndi amene amatani amasintha. Komanso mukamasera mpira ngati Malawi muno tonse ife Malawi timangosiyana matimu. So comrades, Malawians anzanga ku Central Region, this is your message today. Achakwera ma mistake akupangawa ndinuyo anthu ena abale anu mikhalakale yomwe imazenga chipani cha MCP ndi cha ku Central Region ndamene akulakusa chipani chakwe chanucho. Komanso muziwe kuti mukamati kuli Lilongwe kuli capital city imeja ndiye tonse a Malawi chimodzimodzi kumwera Blantyre city, Zomba municipal kapena city ndi masite oti a Malawi tonsefe tinamanga nawo. Suti kapena mkamene oti atifota chakwera choti anatimangira bwino misewu mcapital city hayi. Misewu ya mcapital city ndi atonsefe a Malawi. Abale athu atimenemo atumbuka Angoni, Angulu, Amanganya, Akorakora onse ali mu Lilongwe muja anamanga nawo town imeneyo masite amenewo. Suti oti machituko cha mcapital city ndi cha anthu aku Central Region hayi. Mukapita mmamizi ku Lilongwe kuli umphawi zaoneni ngati sikuti kapena mu Lilongwe muli capital city hayi. So comrades, Malawians from Central Region, ineyo my word of advice, malangizo anga ndophweka kwa basi. Musaone chipani chanu cha MCP chikulephera. Kuno kumpoto kuno chipani cha MCP chalephera kwa basi. Chalephera kutesa kankhani kakang'ono kwambiri kaku constituency ya Mzimba Central. Achakwera ndi gulawo Secretary General wa Central Region. Director of Elections chakwera wa Central Region. Alephera kutena ndi kankhani kakang'ono kwambiri. Komwe kati onongera mbiri, kaononga mbiri ya MCP kuno kumpoto. Kalero langasankhe kaya running mate wa kumpoto. Koma kuyelekeza ndi nkhani yomwe yachitika ku Mzimba Central. Yomwe chipani cha MCP chalephera kupanga resolve. MCP kumpoto kuno yatha. Mumba amene wazunzikira Mumba mu MCP. Mmene azunzikira enafe ku MCP. Titathanza chakwera kulowa mboma. Ndi anthu ambirimbiri omwe kwakumpoto anathanza chakwera kulowa mboma. Mmene azunzikira kapena mmene atozedwera kapena mmene ayiwalibira. Chilowere kuyika pa mpando achakwera 2020 kuzafika lero. Anthu akumpoto safunanso MCP kuno kumpoto hayi. Komanso kumpoto ngati kuli malo oyipa kwambiri kunkhani ya misewu ndiye kumpoto. Achakwera 5 years ngakhala anatenga minister wa kumpoto woona za misewu ndi mamangidwe ya zinthu. Palibe kumpoto msewu umwe ukoneka kuti ndi wabwino. Panopa tikuona ntchito ikuyenda kuthamanga so cha campaign. 5 years in office achakwera. Msewu wina uliwonse kumpoto sanakonzepo. Misewu ya kumzimba kunoko boma lalikulu kuno kumpoto kapena Malawi. Misewu kulibe yabwino. Every day gamoto tikangopita mmamize. Pobwera kuja tili ku garage. So anthu ku Central Region situ kapena tikudana nanu ya. Koma vuto mukakhala ku chipani cha MCP amene amapanga maganizo kuti niyo tigwirizane anzathu aku MCP aku Central Region kapena Malawi okha Central Region kuti asogolana apange ziganizo zotosa Malawi tisangalale zimakanika. So achakwera wawa sili kudana nawo ya. Koma ndokanika alephera kubweresa anthu anzeru kwaika pamozi kuchoka zigawa zonse za ku Malawi kunoko. Alephera iwo wangotenga anthu aku mtundu wawo ndamene apanga ziganizo zophocholazi. So comrades, Malawians aku MCP, don't ask me kuti tipange bwanji tigwire ntchito ndi kabambe. Hayi, kugwira bwino ntchito ndi kabambe ndikungopereka vote. Basi. The moment mukapereka mukampasa vote kabambe ku Central Region, muona zinthu zonse zisintha. Komanso mwena kuziwa kuti chisankho ichi cha chaka chino ndichothesa mitundale za pa mtundu. Mukavota pa 16 September paja muziwa kuti ndale za pa mtundu zatani zatha. Suti kapena ngovota msogolerayi. Komanso chisankho cha mindset kusintha maganizo a munthu akhale munthu weniweni wa Chimalawi nde vote imene ili panopa. Siku labani vote yoti wina wine kwa tufuna munthu kaimuka pa mpando asamanene kuti ine ndine Mchewa, ine ndine Mulomwe, ine ndine Mtumbuka hayi. Tufuna tikavoterana. Tikampasa munthu vote tonse lifa Malawi.
iza mitundu izi zimene zabweresa umphawi fetereza amangokwera chifukwa mtundu ina ya anthu simalimatu simalimbikira kukwera kwa mtengo wa fetereza they don't care samasamalatu anthu ena mitundu ina Malawi munomu makamaka ku Central Region sizimakhuza fetereza kamakwera chifukwa mtsogoleri wawo ndi wa ku Central Region amango apasa zaulere pamene madera ena a Malawi muno anthu akuvutika they can't manage to get 150,000 kwacha bag la fertilizer. So chwedu thaza machokuti amene mkuona kuti ifeyo anthu akumwera akumpoto akuvuma chanu aku east mukamona ngati kuti tikudana nanu anthu apa Central Region ndiye kuti iniyo simukuvesa bwinobwino tikudana ndi achakwera chifukwa sapereka ziganizo zabwino zobweresa Malawi pamodzi akubweresanso umphawi kwambiri Malawi muno posankha anthu oyendesa nawo boma omwe saziwozaza chuma ndi panopa kwapezeka anthu abwino ku Southern Region ku Northern Region aliko ndi kumadera enawa a dziko lino aliko anthu abwino omwe akhoza kuyendesa dziko lathuli tonsefe Malawi kumasangalala osati kuti mtundu umodzi okha wa anthu uzisangalala ayi. So Malawi aku Central Region anzanga ndatopa mafunso anu zimene mukundiuza ndikumva uthenga wafika mukasinthikasintha usogoleri uwu achakwera achosapo kuyikapo munthu oti chuma chikuyenda bwino sikuzakhala kusankhana mitundu sikuzakhala kudandaula mitengo ya zinthu komanso tizaziwa msogoleri amene azatiuza chifukwa chani mafuta akwera chifukwa chani fetereza akusowa chifukwa chani shuga akusowa pamene boma lachakwera mafuta galimoto kamasowa timangonamizidwa boza shuga kamasowa timangonamizidwa boza samatiuza kuti chikuvutisa chani kuti zinthu zisowe chonchi mavuto awo achakwera samatiuza chimene chimapangisa kuti tikhale ndi vuto Malawi amangoti namiza boza achakuti azikhala bwino chakuti chikhala bwino munthu zinthu zikamana kuika olo nyumba ngati zinthu zikuvuta umaitana ana ako khala pansi ana anga mu nyumba muno tizidya kamozi chimanga mulibe ndilibe ndalama yogula chimanga kapena sitidya simba tizingomwa madzi anchere chifukwa ndilibe pogwira koma boma la achakwera akamalephera samatiuza Malawi chifukwa chani akulephera kupanga ziganizo zabwino olo shuga imwe wopanga padwango kapena panchalo pompo kumasowa mziko muno koma kumadula shuga ngati kuposa mtengo wa fuel pamene fuel timapanga import kuchoka kumayiko akucha pamene shuga timapanga muno koma shuga ndi fuel mitengo shuga kumadula kuposa chani fuel yemwe timapanga import achakwera kuti alongosole akulephera. So comrades Malawians, this is what I can share with you message yanga ya lero njaku Central Region anthu aku Central Region siti kudana nanu ayi koma tikudana ndi usogoleri wa munthu wanu Chakwera samamva koma saziwanso kuyendesa boma ndiyo chavutaka sikudana naye ndiye iniyo ngati mukumkonda ndiye kuti mukutipwetekanso ife ya madera ena mukafuna kuti Amalawi akuzondeni kwambiri anthu aku Central Region muvotereso Chakwera kawiri ndiye muzaona kuwawa sopano chifukwa mavuto tikuma nawo ndi msogoleri wanu waku Central Region Chakwera yemwe saziwa kuyendesa dziko ndi asankho ndiponso ndi waku Central Region anthu ena muma mnamiza mabodza kuti boma ndilomweli ukhalanso ngati yeso usogoleso ndi omwewo ayi taona panopa anthu amene amamsakira Chakwera kumbuyo kuseko amuthawatu anthu onse abwino amuthawathawa MCP kunana anthu awiri amene athaliza Chilima wa UTM anali vice president wa Chakwera anamwalira Michael Usi anali vice president wa Chakwera from UTM uyo lero linanso wamba kulafula malovu otentha. Comrades Malawians from Central Region mukafuna Malawi akhale wabwino chonde musavotere Chakwera akuna mizani inde ndi m'bale wanu koma Malawi tikulira chifukwa cha iyeyu mwa chifukwa ichichi ifeso ena tiyamba kudana nanu anthu Central Region koma tonsefe ndife Malawi vote hapa 16 September njosintha ndale za mitundu munthu ukavota wavotera Malawi nzako osachikoti wachoka kumwera pakati kuvuma kapena kuzambwe ayi zikomo kwambiri. Good morning.